Viti FM Sarava Mada, e kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Sa vinaka turaga kei na marama ena yakavi ni bogi kei iko ena yakavi ni siga Tusiti edaidai na ika28 ni vula oqo o Okotova, 2025, eda sa dolavi vei keda na yawa ni noda veirai ena ivolamata, e veitokoni vinaka tiko kina na kabani vinaka na Vodafone Play app, ena yakavi edaidai se na Vodafone 5G, ena yakavi vinaka edaidai na bogi kei iko Sarava Mada kei Vodafone, vei iko na yakavi edaidai ke ko sarasara tiko mai ena ivolamata, nanuma na Vodafone Play app, vaka me vaka au sa dau vakamacalataka tiko na veigauna kece sara na veiyakavi. Keitou dau tokona tiko vei kemuni, kevaka o ni vinakata me vakarawarawataki vei kemuni na nomuni sarava na veiyaloyalo vovou, na veiyaloyalo ka o ni dau lai sarava ena vale ni yaloyalo ena veikoro turaga, na veitaoni, rawa ni o sa laki sarava sara ga ena nomu talevoni ena gauna oqo. Bula vinaka, dou bula vinaka, Master Raiwalai. Bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko vei kemuni ena yakavi edaidai. Bula vinaka Tema Vece Navuka. Bula vinaka John Kaufuti, bula vinaka Rafaele, isa Raituku. Bula vinaka Tiana Jiana, bula vinaka gona yanuyanu ni Butu Vatu Katakata. Sa dina oqo mai Beqa oqo. Bula vinaka Moala Nati, sa vakanuinui vinaka tiko vei kemuni ena yakavi edaidai. Ben Daniel, bula re, bula re tau, Suliaiti Bati Vuravura. Ia sa vakanuinui vinaka tiko vei kemuni kece sara sa tiko mai na yawa ni veiqaravi oqo. Ena voqa kemuni. Sa kidavaki kina vei kemuni kece sara tiko mai na, sarasara tiko mai na Facebook page ni Viti FM. Vola mai, vinaka vakalevu Vodafone. Vola vata mai na nomu veinanumi ena yakavi edaidai. E, mai Draketi, Macuata, Yadra Bogi, Fabi Misi, Ilimo, dou bula. Sa vinaka turaga kei na marama, o ni sema saka tiko mai ena Facebook page ni Viti FM. Bula vinaka Mike Dau mai na vanua levu Australia. Penny Delai, dou bula vinaka, bula vinaka vasu, vinaka vakalevu na kena taleitaki tiko mai na sala ni kakaburaki na Viti FM ena veigauna kece sara. Jay, bula vinaka Jay, vinaka na veiqaravi, sere tarava qori me qai nanumi ga kina Isota mai Wasa, Elena vata kei Elena Walker. Kei ratou qo e Viti Levu na vosa. Sa dina, Iosefa, bula vinaka, qo ga i Savusavu, na qere, ca tiko ga qo sa na soso yaqona, sere tarava qori, me qai vota tiko ga vei ratou na mai Vusa Sivo. Sa dina, Selema Maba, Vodafone, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na kena taleitaki tiko mai na sala ni kakaburaki. Jason Bona, Luke mai Nabaro, sa dina. Tai Api Turaga, bula vinaka, dreu sere qori me qai vota ga vei ratou na Leni. Na Rawa, Peneri, Mocedrake, Mocedrake family, ena Moasawa Ba. Mata Balikoro, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, vakabula toka yani e Nakasi, na squad ni Choco Ball. Sa dina. Dou bula vinaka na squad ni Choco Ball, dou sema tiko mai ena yakavi vinaka edai. Dou bula vinaka na yadra bogi tiko qori mai Dreketi mai Mocowato, Fabio Mili, o Ilimo, kei Zinva ga qo. Sa dina, Isimeli Levuimata. Meme Tamani Tokula, bula vinaka qo i Tacirua Primary. Sa dina, bula vinaka, bula vinaka Bill Saki, drau bula vinaka, Isireli Tavisa, bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. Ena vuku ni qaravi tavi nikua qo e Queensland ena Blackwater. Sa dina, Queensland ena Blackwater qo. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na Queen ni Blackwater ena yakavi vinaka edaidai. Vola tiko mai, vinaka vakalevu Vodafone. Vinaka vakalevu Vodafone na nomuni kauti keimami vata tiko mai ena yakavi edai kei na nomu veinanumi. Ena sala ni kakaburaki na Viti FM ena qai tukuni yani se na vakanuinui vinaka tiko yani ena yacamuni. Ena yakavi ni bogi kei iko. Ena yakavi edai. Na vakamana ni karua ni wasewase. Viti FM Sarava Mada, e kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Ena sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 na FM, Sarava Mada kei Vodafone. Vinaka vakalevu Vodafone na nomuni kauti keimami vata tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka mataqali kei na sere tara vaqori Kelen Street, na Rere, dou bula vinaka, vinaka vakalevu na kena taleitaki tu mai na ratou na Rere vei ratou mai Vanuabalavu. Sa dina. Cavu Rasiga Vanuatu, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edai, kei na sere tara vaqori me qai vata ga vei ratou, Seven Air, e yadra bogi tiko mai Dreketi mai Mocowato. Torika squad ni Good Mel Feed mai Lautoka, Davo na Quria, dina. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou, Joseph Stee, bula vinaka, sere tara vaqori me qai vata ga vei ratou na yadra bogi tiko na Ramsami Tovata Farm, o Bilo Tai, o Tai o Poso, kei Jo, ga veivatai tiko yani qo, vinaka vakalevu na kena taleitaki tu mai na sala ni kakaburaki na Viti FM. Vatuka Lima, Votua mai kai Kadavu beka qo, family, kai Tabu family, o Meredani Rainima. Ratu Peni na Yalo, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi edaidai, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena sala ni kakaburaki na Viti FM. Joe Tagicaki Bau, bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani na qaravi tavi ena Plantation Island Resort, vinaka vakalevu, vakanuinui tu ga yani vei keratou na VNK Band, ena Plantation mai bibi ga vei nodratou iliuliu, o Charlie Masi, kei Joe Tagicaki Bau, kei Gaby. Dou bula vinaka. Posa na Kauta, bula vinaka, Malaki, Rakiraki. Kira na sere qori me qai votai toka kina vakabibi ga vei keimami kece sara, mai Malaki, mai Rakiraki. Na yakavi edaidai, o Posa ga e Malaki, e Rakiraki. Sa dina. Ropati Racenaula, bula re, sere tara vaqori me votai tu qori me qai nanumi kina na Tabua Dovi family. Mai Jerusalem, mai Savusavu, sa vakanuinui vinaka tu yani. Drau bula, drau bula kemudrau, sa vakaloloma tu toka yani vei kemudrau ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu kemudrau. Lasaro Turaga, Burex Northland. Sa dina. Dou sa qai rogoca vakadua qo e dua na koro vavalagi toka qo i Viti qo, Burex. Tiko mai ena vualiku ni noda vanua. Ena yakavi edaidai. Drau bula vinaka, qo ga e Center Point, na Solo Bar. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na loma ni koro vakaturaga na Solo Bar. Eroni Ramata, keitou kerea sere toka yani qo na Bani Leone. O Meso Eroni, qo ga e Queensland. Sa dina, dou bula vinaka. Salusalu Joshua, turaga, yadra vinaka, qo ga ena Glenbrook, Auckland, e Niusiladi. Ni sa bula vinaka na sema sara tiko mai vakavanua tani. Volau, bula vinaka, dou vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na crew ni yadra na Guard Force. O ni yadra tiko ena veivanua kece sara. Ei, rogoca, rogoca qo. Sobo, sobo. O qai vei se o qai vei? O na noqu jugai. Vaqarai na nomu. Era italanoa ni nomu. Ai karua ni wasewase namaka tiko mai na otioti ni wasewase. Vola mai, vinaka vakalevu Vodafone. Kei na nomu veinanumi. Bogi kei iko baby shark, ni sa bula. E sa vinaka turaga kei na marama, bula vinaka Angela Tuirewa, bula sia era ga na sere qori me qai votei ga vei ira lewe ni Oro, mai Delaivadra, Namuka, Macuata, vakabibi ga vei iratou na Sogo i Valu, sa dina, Sogo Biau, Nadogo. Dou vinaka, dou bula vinaka, vata toka yani vei kemudou kece sara ena yakavi edai. Ben Waqa, bula vinaka, malo, malo, malo taua. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, vinaka vakalevu na kena taleitaki tu mai na sala ni kakaburaki na Viti FM. Ena yakavi kece sara. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena, isa, ena vanua levu Australia mai tau, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Ena yakavi vinaka. Dou bula, dou bula vinaka Liku Ratulai, bula vinaka na kena taleitaki tu mai na sala ni kakaburaki na Viti FM ena veika sara. Tiko, bula vinaka, qai vata ga vei iratou na vanua ni susu, ena Sakele, eratou vakayakavi tiko, Ana Fou, bula vinaka, Litele Dua, ni bula vinaka, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Ena yakavi edaidai. Lautiki Vikatoria, bula vinaka, veiqaravi vinaka vakalevu, Saliniata Momolevu, dou bula vinaka qo ga i Yakulau, Nadi, kerekere ga na sere tarava qori me qai vata ga vei iratou o Vilikesa Volau, Peniasi Naci, o Elisapeci Varamusu, Meli kei Saliniata Momolevu. Sa dina, Nemani, bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena timi ni Lau Brothers mai Ra, sema sara tu yani qo Australia, mai Vunidrala. Vinaka vakalevu na kena taleitaki tu mai na sala ni kakaburaki na Viti FM. Tani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. E sa vinaka turaga kei na marama na kena iotioti ni wasewase ni Sarava Mada ena yakavi edaidai, dou bula, dou bula vinaka na sema tiko mai ena yakavi edaidai, bula vinaka, isa, dou bula vinaka na sema tiko mai qo mai, bula vinaka Nunia, Anji Lukumona, vakanuinui vinaka tu vei iratou kece sara na luvequ, i Ravugoqu, mai loma ni vale, mai vale, mai Vunivau, ka Tere Kulecavi vei noqu yaca, mai Nadi. Ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka Olivia, bula vinaka Ariata Cama, Cava. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Lupe Kaitani, Salavaba family, Saru Village, Lautoka, na Kaitani family, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Ena yakavi edaidai. Kaci ga Mini, dou bula vinaka, bula vinaka, Tai Api Turaga, bula vinaka Tai Api, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Na sala ni kakaburaki na Viti FM. Liku Ratulailai, sere qori me qai tarava ga me qai vei iratou na Spirit of Love. Isa, dou bula vinaka. Bula vinaka Veronica, na sere qori me qai vata ga vei iratou na mai na Sau family qo ga i Tacirua. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Nanuma turaga kei na marama, dredre tiko beka na nomu sara yaloyalo. Na nomu namaka tiko na veiyaloyalo vovou era qai tiko mai na veivale yaloyalo ena noda vanua. Nanuma, o Vodafone Play App, o iko mo na download taka na app ya. Qai vakamuria na veituvatuva ratou biuta mai vei iko. Me yacova sara ga na gauna iko sa na sarasara kina ena nomu talevoni veikoyaki. Kau sa vakanuinui vinaka tu yani kina vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Kei noqu na sere tarava ga qori me qai vata ga vei Reverend Biu Tabua Tamata, Raduva Kepa, Bodromo kei Filipe, mai Hillsdale, Sydney mai Australia. Bula vinaka Titi Adi Vaturogo, Cua Nilawa, dou bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kei na nomu valenikeke mai Nadi ena yakavi vinaka edaidai. Ni bula vinaka Vaturua mai Nakelo, dou bula vinaka na wekaqu mai Vaturua mai Nakelo, mai Tailevu, sa vakanuinui vinaka tu yani na iotioti ni wasewase ka sa na mai cava tale saka kina noda Sarava Mada. Ko ni guilecava mataka tale eda na qai veisemati tale tu kina. Ia ni oti qo namaka tale tiko mai na nomu sere vou, eda na veiraici tale tu kina ena ivolamata ena yakavi ni bogi kei iko ena sala ni kakaburaki na Viti FM. Na italanoa ni were ubiubi qo sa na mai cava tiko kina na noda Sarava Mada ena yakavi edai. Namaka tale mai ni mataka. Ia, ena dua na gauna lekaleka ga mai qo na noda sere vou, namaka tale mai. Eda na veiraici tale kina ena ivolamata. Sobo na italanoa qo na were ubiubi. Ena Sarava Mada kei Vodafone, vinaka vakalevu Vodafone.